pero estamos jugando la nueva actualización de Brookhaven. Más de casos que no le saca, si le saca solo fue la ropa. Pero es que, ¿qué pasa? Es que me matas, es mismo. Bien, lo que pasa es que no puedo poner nada más esto. Es que no sé mucho los robots. Pero eso no importa. La actualización tiene con este camión de bomberos que es mejor que esta no era. Espérense, ese no era. Este es mejor que este porque este me funciona en la manguera y solo la escalera. Nada más eso. Pero si utilizamos el del Lego, o sea, tenemos esto para tirar agua y se puede mover. Y también tenemos una manguera que es más mejor. Y de aquí y las flechas para ver video les voy a enseñar a cómo conseguirlo. Así que vamos. Tendremos que ir aquí a la estación de bomberos. Como ven, como estamos colocando en sí los bomberos. Bueno, aquí tendremos que picar acá. Aquí sí. Y era 0 de 10. Pero por ustedes, porque para mí no. No, porque les conté, pero es muy fácil. Luego nos vamos acá. La pueden también colocar. Desde esta parte. Aquí hay una tele. Aquí pues, están las habitaciones, la cocina y demás cosas. Pues escalera para subir y para bajar. El típico, el bombero. Y aquí te muestran dónde está encendida. Pero esto no venimos, sino que venimos aquí. Pongamos, pero te van a decir que, pero Santi, ¿cómo vamos a poner si no lo tenemos? Pues aquí se spawnea gratis, pero vamos a tener pues aquí, si lo tengamos, tendremos que esperar que nos digan que no está encendida. Aquí por ejemplo vamos a ver lo que pues si vamos, se está quemando el donde qué, o sea del presidente. Aquí para esto apagar el fuego vamos a utilizar la manguera para hacer más fácil y usaremos el agua acá arriba. Aquí vamos a tirarle una barra de vida, o sea, como de un jefe final, pero esta va a ser totalmente fuerte. Pero para hacerlo más rápido tendremos que darle a los plantones con el agua. Ya terminamos. Ahora ahora tendremos que esperar que salga otro. Esperemos. Es que tiene otro sirena. ¿Qué la flecha va a decir? Y creo que se tendrá que decir más. Las oficinas aquí las oficinas. Estación de gasolina. Bueno, llegamos. Ahora agua fresca. Ok, aquí salió uno. Otra salió una allá en la tienda.
al parecer esa es la granja. Vamos a ir después a la granja. Ahora, para esta vez vamos a utilizar la manguera. Bien, vamos. Entonces nos da. Entonces, quizás un corte cuando termine este incendio. Chao. Y te lo pagué. Pero antes de terminar este video, tendremos y puedo mostrar otra cosa. A ver, subamos al auto y le dejaré un corte de cartón. Encontré esto, son un carrito de hamburguesas y de papas. Bueno, no sé, este sea un aviso de la siguiente actualización porque no veo ni acá. Pero ahora sí, para terminar este video vamos a ir acá. Vamos a poner la casa, la última creo. No hay ninguna. Ah, perdón gente, esto no era. Pensé que había una nueva casa, pero terminé perdiendo su tiempo, perdónenme. Pero quiero ver su habitación de arriba. Sí, la de arriba. Acá. Aquí. Está un centro de comando. Y espero que este video nos vemos en la próxima. Bye. Bye. Mira. Ya, ahora sí. Bye.